Check me out. I told him to sit on the spike. Ha ha!